2026 ntabwo ari umwaka mushasha gusa, ahubwo ni chapitre nshasha, ni nk'urupapuro rugaragara rwuzuzwa n'ibikorwa canke decision ufata za buri munsi. Ndabahaye ikaze muri ino video, tugomba tuvuge ukuntu ushobora kugira umwaka mushasha mwiza 2026 kugira ngo umwaka mushasha uzube umwaka utandukanye n'indi myaka yose. Nitwa Jules Nshigumije, ndi coach muri development personnel, fasha abantu guhindura ivyiyumviro kugira ngo bashobore gutera intambwe mu buzima. Ndagwaye ikaze muri ino video, ndakubwira yuko ni waraba ino video, umwaka mushasha 2026 uzo mwaka utandukanye n'indi myaka yose wigeze kugira mu buzima. 2026 izoyuzuzwa n'ibikorwa uriko urakora na decision ufata za buri munsi, ni nk'urupapuro rugaragara. Ni wagwandikako ibintu vyiza, ni wafata decision nziza, ni wakora ibikorwa vyiza, 2026 uzo mwaka w'iterambere, uzo mwaka wo kuavansa mu buzima. Ikintu ca mbere utegerezwa gukora ni guhindura identite yawe. Kazoza kawe gahagaze kuri identite yawe, ni kuvuga umwidondoro wawe. Mu buzima nturonka ico ushaka, ahubwo uronka ico wibaza yuko uri, ico wizera yuko uri. Ico nico kintu gikenewe cane. Umuhungu umwe niwe yigeze kubaza umumantoro wiwe, amubaza ati ni gute noshobora kugira discipline kugira ngo ushobore gutera imbere. Umumantoro wiwe yamubwiye ati reka kwipfuza ahubwo hinduka, kuko kwipfuza no guhinduka biratandukanye, kuba no guhinduka biratandukanye. Yamubwiye ati iba uwo muntu afise discipline, pana kwiyumvira uti ni gute. Iyo wiyumviye ni gute umenga wabuze uburyo wobikorako, umenga uba wabuze uburyo ushobora kubikoramo. Ariko iyo uvuze uti ndahindutse umuntu afise discipline, ico ni ikintu gikenewe cane. Rero 2026 uzo mwaka utandukanye n'indi myaka yose wagize, ni wahindura uko wiyumvira, ni wahindura umwidondoro wawe, amajambo wiyaturako, ibintu vyose wiyaturako. Ni kuvuga manzi uhindure identite yawe. Ntushobora guhindura umwaka mushasha mu gihe utarahindura identite yawe. Ikintu kigira kabiri utegerezwa gukora ni gukuraho blocage zose za 2025. Ni kuvuga ikintu cagusubije inyuma, blocage. Ivyo bivuze iki? Ntushobora gutangura umwaka mushasha mu gihe ugifise imitwaro ya kera, mu gihe ugifise imizigo ya kera, ibintu uburemere, mu gihe ugifise uburemere bwa kera. Ivyo bivuze iki? Rero uburemere bwa kera nizo ubwo bwoba, ivyo vyitwazo, ivyo washiyemo vyakubabaje, ibintu mene ivy'ingeso za kera. Rero ntushobora gutangura umwaka mushasha mu gihe udakuyeho izo blocage, ivyo bintu vyose vyagusubije inyuma, ivyo bintu vyose vyakubabaje utabikuyeho, ntushobora gutangura umwaka mwiza, umwaka mushasha neza. Rero kuraho buri kintu cose cagusubize inyuma. Ngiki kintu nifuza yuko wokora, exercice ntonya nifuza yuko wokora. Fata urupapuro wandikeko ibintu vyagusubije inyuma muri 2025, blocage za 2025, hanyuma uce wandika n'ibintu wifuza yuko wohindura muri 2026. Ivyo ugiye gukora bitandukanye nivyo wakoze muri 2025. Kino kintu kirakenewe cane. Kwimenya, ubushobozi kwimenya wewe nyene, ukamenya ivyagusubije inyuma, ukamenya n'ico ugiye guhindura, nico kintu gikenewe cane. Hari ubushobozi bwo kwimenya, ico bita awareness mu Congereza, kwimenya wewe nyene ukavuga ati kino kintu caransubije inyuma, ndifuza yuko nokora igitandukanye n'ikintu nakoze muri 2025. Ico ni ikintu gikenewe cane. Imbere yuko utangura 2026, ikintu kigira gatatu bategerezwa gukora ni gupanga bike hanyuma ugashira mu ngiro vyinshi. Gupanga bike ugashira mu ngiro vyinshi, ukiyumvira kuri execution. Ntugwe mu mutego wo kwiyumvira cane. Nimba wifuza gukora ikintu, reka kwiyumvira cane uburyo uzokora ico kintu, kuko kwiyumvira cane imbere yuko ukora ikintu bituma udakora ico kintu. Ni hamwe umurindira ibintu, nzobikora ejo, nzobikora hirya y'ejo, procrastination, kurindira. Ico si ikintu gikenewe cane. Ni kuvuga nimba ushaka yuko 2026 uzo mwaka utandukanye n'indi myaka yose, umwaka udivize par exemple en 4 parties. Uvuga uti mu mezi 3 ya mbere nzoba nageze kuri bino, mu mezi 6 nzoba nageze kuri bino, mu yandi mezi 3 nzoba nageze kuri bino, mu yandi mezi 3 nzoba nageze kuri bino. Umwaka udivize nk'uma party 4, kugira ngo umenye uburyo uriko urakora, uburyo uriko uratera intambwe. Uzorakora evaluation, umenye uburyo uriko uratera intambwe. N'ikindi kintu gikenewe cane ni gukora plan, kugira plan y'ibikorwa ukora buri munsi, uko buri munsi iyo uvyutse
utegerezwa kuvyaza umusaruro uwo munsi uronse mu buzima, kuko n'umunsi uhambaye mu buzima bwawe. Rero utegerezwa kwiyumvira ku bikorwa ukora buri munsi, kuko nimba wagize plan, nimba umwaka wawudivize mu ma 4 parts, izo 4 parts ayo mezi azoyuzuzwa n'ibikorwa ukora buri munsi. Niyo mpamvu rero utegerezwa kwiyumvira kuri birya bikorwa uriko urakora buri munsi. Je muri 2025 naraplanifie ibintu, ariko sinovuga yuko nabishitseko vyose. Nari niyumviye yuko nzoyiga videography, narabimenye. Gukora montage video, narabimenye. Nari niyumviye yuko nzoyiga ibintu vya photography, narize photography, nahejeje ama formation, i-design yose narayihejeje. Nari niyumviye yuko nzogira formation ya public speaking, aho hatwara kumenya kuvugira imbere y'abantu. Ivyo vyose narabigiyemo, narabihejeje. Ni kuvuga utegerezwa guplanifia umwaka wawe ukavuga uti nzoshika kuri bino, kandi ukazorevariwa ivyo uriko urakora buri munsi. Ico ni ikintu gikenewe cane gishobora kugufasha kugira ngo 2026 uzomwaka utandukanye n'imyaka yose wagize. Ikintu kigira kane nifuza yuko ukora imbere yuko utangura 2026 ni kwiyumvira kuri environnement yawe, abantu ba hafi yawe, abantu mutemberana, abantu mubana. Kino kintu kirakenewe cane, uko abantu mubana bafise hore nini kw'iterambere ryawe, abantu mutemberana bafise impact nini kw'iterambere ryawe. Rero utegerezwa kwiyumvira uti nabahe bantu bansubiza inyuma, nabahe bantu banca intege, nabahe bantu batampa inspiration, nabahe bantu batuma niyumvira nabi. Ivyo vyose ukavyiyumvira. Umuntu umwe niwe yavuze ati nimba ushaka kuba umuntu yateye imbere canke umuntu w'umuwina, utegerezwa gutera imbere, utegerezwa gutemberana n'abawina. Nimba ushaka guhindura ubuzima bwawe, temberana n'ababuhinduye, temberana n'abantu bagusunika kugira ngo nawe uhindure ubuzima bwawe, temberana n'abantu baguha intege kugira ngo nawe uhindure ubuzima bwawe. Muri 2026 wategerezwa gutembera n'abantu bagutera intege, abantu bagusunika kugira ngo utegerezwe guhindura ubuzima bwawe. Par exemple nka jewe muri 2025 birya bintu vyose nakubwiye yuko nashitseko, ni kubera yuko natemberanye n'abantu beza, ni kubera yuko natemberanye n'abantu bampa amakuru. Muri 2025 ibintu vyose nashitseko, narize videography, narize photography, narize design, narize public speaking, ama formation yose narayahejeje kubera yuko natemberanye n'abantu bansunikira kubigendamo. Ikintu kigira gatanu nifuza yuko ukora imbere yuko utangura 2026 ni kwigisha ubwonko bwawe gukomera gusumba emotion zawe, ni kuvuga ni kugira discipline. Kino kintu ni ikintu ukeneye cyane. Muri 2025 buri kintu cyose nakoze nashitseko, suko nari mfise motivation, ahubwo nuko nari mfise discipline yo kubandanya. Buri ma formation yose nagiyemo, ibi vya photography, videography, montage video, public speaking, design, nuko nari mfise discipline yo kubandanya. Hari igihe naba numva yuko umenga sinogenda muri formation, nkumva umenga biragoye kuvyiga, ariko kubera yuko nari mfise discipline, umwete wo kubandanya, vyose narabikoze. Rero nimba ushaka yuko umwaka wawe uzoba umwaka utandukanye n'indi myaka yose, utegerezwa kugira discipline, kuko si buri munsi uzokwama uronka motivation. Motivation niyo ituma utangura, ariko discipline niyo ituma ubandanya. Discipline nka kujya kw'igitoro, iyo udagifise ntushobora kunyonga imodoka. Rero motivation ituma utangura, discipline niyo ituma ubandanya. Umunyabwenge mwe niwe yigeze kuvuga ati, yitwa Jimmy Rohn, avuga ati discipline is the bridge between goals and accomplishment. Bisigura ati discipline ni nk'ikiraro kiguhuza n'indoto zawe, ni nk'ikiraro kiri hagati y'indoto zawe no kuzishikako, accomplishment. Kino kintu kirakenewe cyane. Rero nimba wifuza yuko 2026 uba umwaka utandukanye n'indi myaka yose, utegerezwa kugira discipline. Ngibi ibintu nifuza yuko ukora nimba ushaka kugira discipline. Iyumvire kuri habitude ufise buri munsi, ingeso ufise za buri munsi, hanyuma wiha amategeko ari non négociable. Non négociable, amategeko utegerezwa kugirako, utegerezwa gukurikiza buri munsi. Par exemple nimba wiyemeje ukavuga uti nzoryama no masaha mvyuka no masaha, sivyo? Nzoryama no masaha mvyuka no masaha. Ivyo ni ibintu biri non négociable. Kuvuga uti imbere yuko mvyuka, imbere yuko ntangura uyundi munsi, ntegerezwa kuplanifia. Kuvuga uti ngira nige competence shasha, ngira nige ikintu gishasha gishobora gutuma mpindura ubuzima bwawe. Rero iyo ni discipline, izo ni discipline ukora za buri munsi zihindura ubuzima bwawe. Nimba wifuza kugira discipline, ngiki igitabo ngoma ndakubwire gishobora guhindura ubuzima bwawe, citwa
How to Build Self Discipline by Martin Meadows. Cyanditswe n'uwitwa Martin Meadows. Cyitwa How to Build Self Discipline. Niwakirondera kino gitabo kirashobora guhindura ubuzima bwawe. Ngubu ubutumwa bwa nyuma nifuza kukubwira. Ntuzohindura ubuzima bwawe ngo nuko umwaka wahindutse, ngo nuko kalendari yahindutse, ahubwo bizohinduka kubera yuko wewe wahinduye. Kenshi turakunze kwiyumvira ati 2026 ni umwaka wanje, ubuzima buzohinduka, ariko ntibuzohinduka ngo nuko umwaka wahindutse, ahubwo bizohinduka kubera yuko wewe nyene wahindutse. So ni ikintu gikenewe cyane. 2026 hitamo kuba umuntu afise discipline, hitamo kuba umuntu yiyumvira ugutandukana, hitamwo kuba umuntu ashira mu ngiro ivyo yiyemeje gukora buri munsi. Nimba witeguye guhindura umwaka muri 2026, vuga muri commentaire, andika muri commentaire nditeguye guhindura umwaka muri 2026. 2026 ni umwaka wawe. Hanyuma nimba ino video wayikunze, ipataje abandi bantu bashobora kuba bayikeneye. Je nkora ibintu bijanye na development personnel coaching. Rero nizere yuko ino video yakugiriye akamaro, ipataje abandi bantu. Tuzosubira mu yindi video. Peace.